Sendal yang baru juga nih. Keren lagi kan. Cocok, coba coba. Kuat coy. Apa lagi? Oh iya. Ya balik ah. Laper perut. Widih, anak soleh baru pulang sholat ya? Kan tumben ganteng banget habis beli sendal baru ya? Iya nih, Neng. Jangan tuh, coba cium deh. Beli di Indomaret. Bahkan juga boleh ngembat. Sembarangan lo codot. Ya codot sidin. Ya, mungkin lo tuh kayak tiang listrik. Ye, pale lo pemenyan. Ya, mungkin lo kitumnya. Aduh, kaki Aing sakit banget nih, Nya, nih, aduh. Nya sakitnya, aduh nya, tolongin dong nya, tolong. Sakit benernya, aduh. Nya, sakit banget nya, aduh. Aduh, aduh nya, nya, pelan-pelan nya, aduh nya, pelan-pelan, aduh. Lagi lo udah gede masih aja cantengan. Cantengan, siapa yang cantengan nih? Aduh. Lo kesandung di mana ini sih emang? Gimana nih? Deh, ini biar cantengan sampai muka. Jangan-jangan gue kena balak kayaknya nih. Bang, ada yang lihat sendal gak? Hah? Sendal? Sendal yang mana, nah? Ya, sendal lo cariin. Yang kayak gitu tuh. Yang kayak gitu. Yang warna hitam ya? Iya. Tadi gua lagi pakai kisan tadi tuh gua lihat. Ayo dah, gua anterin ke rumah kisan. Ayo deh yuk. Ya, bentar. Baik lagi ntar. Yang itu nah. Nah, tuh dia. Bener nih. Bukan, Pak. Wah, bener-bener nggak punya berok emang seorang tuh. Itu. Dan, Waalaikumsalam. Kenapa Bang Akong? Kenapa nah? Bang lo mana? Ada nih di dalam lagi dompetnya. Bener-bener emang tuh orang. Ada apa sih, nah? Ini, Cak, kayaknya abang lo ngambil sendal gue ya deh. Ya udah masuk dulu yuk. Aduh, aduh, aduh. Wah, parah lo San. Paling sendal lo di musola ya. Nggak habis pikir gua San sama lo San. Itu sendal Hana. Nah, waktu ini nih, Bang Isan kagak tahu, habisnya Bang Isan pikir kagak ada yang punya. Udah gitu sendal Bang Isan kan putus. Ya udah Bang Isan ambil aja. Aduh. Oh begitu ceritanya. Pantesan lo dikasih bala nih sama Allah. Biar rasa deh tuh, gue banyak-banyak. Aduh, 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 aduh. Biasa deh lo. Makan tuh pencarian lo tuh. Aduh. Nah, maafin dong nah, biar sembuh nih kaki nih, aduh bengkak pintar nih lama-lama benyek dah, aduh. Nah, Iya, maafin Bang. ya. Karena maafin. Tapi lain kali jangan kayak gitu ya. Nggak baik ngebetak sendal orang lain. Tuh dengerin. Iya, nah, Bang Isan minta maaf, maafin ya. Ayo dah, buat borok. Males gua. Yuk. Mulut lo bukan barang. Borok lo borok. Ayo nak, naik nggak? Nah, maafin Bang Isan ya. Iya, Bang. Aduh. Aduh. Sakitnya. Rasain tuh pencarian lo. Habis ini apa beli sendal lain, sendal udah jelek juga. Aduh, dari zaman T-Rex kagak dibeliin. Ngomong ngomong. Ayo dengerin. Aduh, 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 aduh. Kangkung di kebun kelapa, lenggang lenggang kangkung. Kangkung di kebun kelapa, Main sama-samain. Jelas gantengan saya lah. Ah, bisa aja lu. punya Indomie. suka tertawa. Nasib sungguh beruntung. Aja disama-samain. Gantengan saya lah. Bisa aja lu bumbu Indomie. Indomie. Lupa lagi. Laju laju perahu laju. Ya kakcunya gitu kan. Jiwa manis indung disayang. La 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 oh. Laju sekali ke Surabaya. Belenong. Goblok. Dengar keroncong senang sekali. Belenong di pinggir kali. Dengar keroncong senang sekali. Zuri lanjut enjotan. Buah semangka makanan raja. Buah kenari keras kulitnya. Eh sayang disayang. Tumben banget tuh pakai Semoga tidak sengaja disayang. Hei sayang, aduh sayang, kalau dicari susah dapatnya. Suri lanjut enjotan. Di sana gunung, di sini gunung. Di tengah-tengah bunga melati. Eh sayang disayang. Di sana bingung, di sini bingung, aduh sayang. Hei sayang, aduh sayang, karena tergoda si jantung hati. Suri lanjut enjotan. Kalau Slow mo cerita. tidak nona, karena bulan sayang, tidaklah bintangnya nona, tidaklah bintangnya nona meninggi hari. Kalau tidak nona, karena Tuhan sayang, tidaklah bintangnya tidak sampai kemari. Si kuning nona datangnya. Enggak. Yang putih kuning ya nona memang sejodoh. Kicir-kicir ini lagunya, lagu lama ya Tuhan dari Jakarta. Saya menyanyi ya Tuhan memang sengaja. Wah, parah lo, San. Lo sendal ya, musola ya. Habis pikir gua sama lo. Ibu hati nan duka. Burung dara. Jangan ya, ulang, ulang, ulang. Jangan dibaik. Terbang cepat ya Tuhan tiada tara. Ilalah kita Wah, parah lo, San. Tolong sendal lo di musola ya. menyanyi. Pikir gua sama San sama lo. Badanlah sehat ya Tuhan hati gembira. 1, 2, 3. Udah, ayo nah. Buat borok, gimana sih, Bang? Yuk. Ulang, ulang, ulang. 3. Ayo nah, buat borok, gimana sih, Bang? Yuk. Mulut tuh bukan barang. Borok, borok, borok. Ayo, nah, neng, nah. Didayung sampan pun melaju hai nelayan ke pantai nan biru. Kalau Tuhan.